Բարի երեկո, յարգելի ունկնդիրներ։ Ձեզի հետ ենք շողարձակ յայտագիրով, որ յաճախ լուսարձակի տակ կ'առնէ մշակութային վերջին իրադարձութիւնները, ինչպէս նաեւ կը հիւրընկալէ արուեստագէտներ եւ մշակութային գործիչներ։ Այսօր Վանայ Ձայնի շողարձակ յայտագրէն մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք յատուկ հիւր մը, որ ժամանած է Նիւ Եորքէն։ Մեր հիւրն է մանկավարժ, գրող եւ երաժիշտ Յասմիկ Միմի Մելքոնեանը։ Յասմիկ Մելքոնեան յատուկ հրաւէրով կը գտնուի Լիբանան, մասնակցելու համար լիբանանեան գիրքի միջազգային փառատօնին, որուն ծիրէն ներս պիտի կատարուի իր գիրքին շնորհահանդէսը։ Յասմիկ Մելքոնեան նախկին լիբանանահայ է, այժմ կ'ապրի Նիւ Եորք եւ կը դասաւանդէ արաբերէն եւ ֆրանսերէն լեզուներ Brunswick School-ի մէջ, Քոննեքթիքաթ։ Յասմիկը կը նախագահէ Նիւ Եորքի արաբերէն լեզուի ուսուցիչներու խորհուրդը եւ իր գիտութեամբ առանցքային դեր խաղցած է արաբերէն լեզուն մասնագիտական ձեւով ուսուցանելու տարածաշրջանի մէջ։ Նշենք նաեւ, որ Յասմիկ Մելքոնեան աւարտած է Լիբանանի պետական երաժշտանոցը իբրեւ դաշնակահարուհի։ Ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք Յասմիկ Մելքոնեանը Վանայ Ձայնի ստիւտիոներէն ներս։ Բարի եկած էք։ Բարի տեսանք, շնորհակալ եմ։ Ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ, շնորհակալ եմ։ Ձեզ բարի գալուստ, ձեր տունը, ձեր ծննդավայրը։ Շատ ուրախ եմ։ Որ երկար տարի է արդէն հեռու գտնուիք։ Այո։ Կրնա՞ք մեր ունկնդիրներուն բացատրել, որովհետեւ իրենք մեր ունկնդիրը մեծ հետաքրքրութեամբ պիտի ուզեն ծանօթանալ ձեզի եւ ձեր Լիբանան այցելութեան նպատակին մասին լսել։ Այո։ Ուրեմն, հրաւէր ստացած եմ այստեղի իմ գիրքիս հրատարակութեան համար, որ գամ, որպէսզի ներկայացնեմ գիրքս արաբերէնով։ Անշուշտ Լիբանանի պայմանները շատ դժուար էին։ Պայմանը ան էր, որ կամ Աբու Դաբի պիտի երթամ, կամ Լիբանան պիտի գամ։ Ուզեցի, որ Լիբանան գամ, ասի 3 տարի է եկած չեմ, ուզեցի հոս ըլլալ եւ թէ ազգականներս տեսնալ, բարեկամներս եւ միեւնոյն ժամանակ իմ ծննդավայրիս մէջ գիրքը կարենանք ներկայացնել։ Ուրեմն, մինչեւ անցեալ շաբաթ մտմտուքի մէջ էի, թէ գամ կամ չի գամ, քանի որ երբ դուրսը կ'ապրիք, դժուար է, տարբեր ձեւով։ Բայց հիմա որ հոս եմ, շատ ուրախ եմ, կ'ըսէի թէ եղբօրս երէկ, թէ բան մը չի կայ Լիբանան։ Լիբանանցիներուն նման ես ալ սկսա։ Լաւ ըրիր, որ ճիշդ որոշում առիր, որ եկար։ Այո։ Ուրեմն, առաջին անգամ գիրքս հրատարակուած էր Ամերիկայի մէջ, Նիւ Եորքի մէջ։ Okay, խօսինք գիրքի մասին։ Այո։ Գիրքը կը կոչուի Nightingales, այո։ True Stories of, ներողութիւն, True Stories of Escape, Hope and Resilience։ Եւ այս գիրքը 2018-ին հրատարակած էինք Նիւ Եորքի մէջ։ Պատճառը, որ այս գիրքը հրատարակեցինք այդ ժամանակ, անշուշտ, Սուրիայի պատերազմը, որ սկսած էր 2011 թուականին, Ամերիկայի մէջ յաճախ իրենց նիւթը կար։ Եւ ինչպէս որ իրենց նիւթը լուրերէն կրնայիք տեսնալ, դժբախտաբար ամենան թշուառ կամ ամենան, ինչպէս ըսեմ, տգեղ ձեւով ներկայացուցած էին։ Դժուար ժամանակ էր։ Ես որ արաբերէնի ուսուցիչ էի, ինձի համար կարեւոր է, որ ետ մէջտեղ բերեմ իրենց ինքնութիւնը, որ այս մարդիկը շատեր ուսեալ են, շատեր շատ լաւ դիրքերու մէջ էին եւ ստիպուած էին տեղահանուիլ, ինչպէս որ մենք հայերս տեղահանուած էինք։ Ուրեմն այդ պատճառով Այդ բանը ներշնչեց ձեզի, որպէսզի դուք գրէք այս, այո։ Ինչ բան, ինչ main պատճառ մը կամ յատուկ պատճառ մը պէտք էր ըլլար, որ դուք գրէիք Սուրիայէն տեղահանուածներու մասին։ Այո, քանի որ, ինչպէս որ ըսի, իրենց տեղահանումը, այսինքն, մանաւանդ այդ ժամանակ Թրամփի առաջին նախագահութիւնն էր եւ ինչպէս որ արաբները կը ներկայացուէին աշխարհքի մէջ տարբեր ձեւով, քանի որ մետիան որեւէ մէկ ատեն, երբ որ հեռատեսիլը կը բանաս կամ եթէ ռադիոկայանները կը բանայք, ընդհանրապէս, ինչպէս որ կը ներկայացնէին որոշ ձեւով մը, որ իրականութիւնը չէ։ However, բայց եթէ Facebook բանաս, Instagram բանայիր կամ Twitter մտնայիր, տեղացիները կը գրէին կոր իրենց պատմութիւնները, իսկական պատմութիւնները։ Եւ շատերը շատ կարճ ժամանակուայ մէջ, երբ որ կարողացան երկիրէն դուրս ելլալ, սկսան յաջողութիւններ գտնալ։ Եւ ատի ինձի միեւնոյն ժամանակ կը ներկայացնէր մեր հայերուն գաղթականութիւնը։ Քանի որ ընդհանրապէս մենք կը խօսինք գաղթականութեան մասին, հայերուն մասին, թէ՝ «Օ, դժուար ժամանակ ունեցան, այսպէս եղաւ, ընտանիքը մահացան, ջարդուեցան», բայց չենք խօսիր մեր յաջողութեան մասին։ Անոր յաջորդած յաջողութիւններուն մասին, Այո, քանի որ մենք ալ գաղթական էինք եւ մենք յաջողութիւն ունեցանք Լիբանանի մէջ, Սուրիայի մէջ, Եգիպտոսի մէջ, Իրաքի մէջ հայերը, այսինքն պատմութիւններ ունինք, որպէսզի հոյակապ պատմութիւններ են, որ մարդիկ չեն, մանաւանդ հիմա, որեւէ մէկը չի խօսիր։ Ուրեմն, ինծի համար կարեւոր էր, որ իբրեւ արաբերէնի ուսուցիչ, ես իրենց պատմութիւնը, positive stories, Այո, uplifting, դրական ձեւով։ Այո, իրենց uplifting stories եւ սկիզբի գիրքի մէջ սկիզբը կ'ըսեմ, միասին զուգահեռ կ'ըսեմ, թէ հայերն ալ նոյնպէս տեղահանուեցան եւ կարճ ժամանակուայ մէջ մեծ յաջողութիւններ ունեցան։ Մենք շատ պատմութիւններ ունենք Լիբանանի մէջ։ Այո։ Ուրեմն, ա ձեւով սկսայ գիրքը գրել։ Լաւ, գիրքին վերնագիրը, որ Nightingales է, որ գաղթող թռչուններու վիճակը կը ներկայացնէ։ Շատ սիրելի։ Միաժամանակ կը յուշէ գեղեցկութիւն եւ տխրութիւն։ Այո։ Վստահ ենք, որ քանի մը թեմաներու շուրջ խօսած էք եւ այս գիրքին բովանդակութեան մէջ պէտք է ըլլայ փախուստը, յոյսը եւ, ինչու չէ, տոկունութիւնը, կանգուն մնալը։ Այո։ Ինչպէ՞ս կ'արտացոլան այս թեմաները գիրքին մէջ։ Ի՞նչ յաջորդականութեամբ խօսած էք այս գիրքի մասին, նախքան որ ձեր կերպարներու մասին անցնինք խօսելու։ Ուրեմն, ես կարողացայ 16 հոգիի հետ կապուիլ աշխարհի տարբեր երկիրներու մէջ, որոնք սուրիացի են։ Եւ անշուշտ, երբ որ սուրիացի ըսեմ, հայ կամ արաբ, միեւնոյն ժամանակ, ինծի համար nationality, Այո, ազգութիւնը։ Ազգութեան մասին է խօսիլը։ Ես ինչպէս որ կ'ըսեմ, ես լիբանանցի եմ։ Առաջին անգամ մէկը հետս խօսի, կ'ըսեմ, լիբանանցի եմ ես։ Heritage-ս հայ եմ։ Այո։ Բայց ես լիբանանցի եմ եւ հպարտ եմ, որ լիբանանցի եմ։ Անոր համար մենք շատ հայեր ունէինք Սուրիոյ մէջ։ Ու կարողացայ տեսնալ, թէ որոնք կարողացան շատ կարճ ժամանակուայ մէջ մեծ համբաւներ ունենալ։ Դիրքերու հասնել։ Այո։ Եւ իրենց պատմութիւնները, քանի որ հիմա ժամանակին Facebook չի կար։ Facebook-ի մէջ այսօր որեւէ մէկերնիս կրնանք ըսել ինչ կ'ընենք, որ ժամանակին պէտք է որոշ կոմպանիի մը երթաս կամ քու մասիդ մէկը փոսթեր մը հանէ կամ քու մասիդ մէկը գրէ։ Հիմա մենք իբրեւ անհատներ կրնանք մեր պատմութիւնը ժողովուրդին, աշխարհքին պատմել։ Եւ այդ ձեւով ժողովուրդը, աշխարհքը մեզի կը ճանչնայ։ Այո։ Ուրեմն իրենց պատմութիւնները, իրենց աշխատանքը ինծի, ես զմայլած եմ, որ ինչպէս ասի կրցան ընել։ Բայց ես կը կարծեմ, որ եթէ ես հայ չըլլայի եւ եթէ ես մեր պատմութիւնը չգիտնայի, չի պիտի կրնայի նկատել։ Այո։ Այո։ Ուրեմն նորէն մենք ով ենք, մենք հայ ենք, մեր պատմութիւնը ինչպէս եղած է, ադի շատ կարեւոր է։ Եւ ես այդ կրթութիւնը Լիբանանի մէջ ստացած եմ։ Եւ այդ ձեւով կրցայ իրենց հետ աշխատիլ եւ իրենք ուզեցին իրենց պատմութիւնը պատմել։ Քանի որ իրենց հարցումը ան էր, որ ինչու պիտի գրես։ Այո։ Ինչու մեր պատմութիւնը պիտի գրես։ Եւ երբ որ իրենց պատմեցի, թէ ինչպէս իմ հայրս կամ իմ մայրս կամ մեր ազգականները կամ մեր գրողները կարճ ժամանակուայ մէջ գաղթելով եւ լեզու չգիտնալով, արաբերէն չէին գիտեր, երբ որ հոս եկան, չէ՞։ Այո։ Ինչպէս յաջողութիւններ ունեցած են։ Իրենք սկսան անդրադառնալ, որ այո, շիտակ է ըսածը, քանի որ շատեր Գերմանիա գացին, շատերը Բելգիկայի մէջ են, շատերը Շվեդի մէջ են, ասոնք լեզու չէին գիտեր այդ երկիրներու մէջ։ Եւ մէկ օրինակի համար ողիմպիական խաղերուն կ'երթայ կոր, յաջորդը գրականութեան մէջ է, այսինքն կը զմայլիս, որ աս մարդիկը ինչպէս կրնան կոր աս կարճ ժամանակուայ մէջ եւ իրենց ընտանիքները ետեւ ձգելով։ Քանի որ այդ հոգեկան ապրումները որ ունիս, դու մինակդ կը փախիս։ Այո։ Ծնողքդ, բարեկամներդ, ամէն մարդ քու երկիրիդ մէջ է եւ չես գիտեր իրենց պայմանները ինչ է։ Եւ ինչ պիտի Այո, ինչ պիտի ըլլայ։ Ուրեմն դժուար է եւ կը տեսնաս, թէ աս մարդիկը ինչպէս, օքէյ, ինչպէս որ մեր հայերը ըրած են, կանգնած են իրենց դիրքերուն վրայ, ընտանիքնին պահած են, եկեղեցի պահած են, կրթութիւն պահած են, նոյնը իրենք ըրին այս ժամանակուայ մէջ։ Եւ կը տեսնաս, որ պատմութիւնը կը կրկնուի կոր աս աշխարհքի մէջ։ Այո, իսկ ձեր կերպարները, ինչպէս ըսիք, տեղահանուած անհատներ են։ Այո։ Ինչպէ՞ս կարողացաք այս մարդոց զգացումները վերածել պատմութեան, գրական պատմութեան, գրական ձեւով ներկայացնել, կարեկցանքը ներկայացնելով առանց կորսնցնելու անոնց ապրումները։ Կը կարծեմ, որ լեզուն ամենէն կարեւոր, language is the vehicle of culture, անգլերէնով կ'ըսենք մենք։ Այո, մշակոյթի Լեզուն մշակոյթին գործիքն է։ Գործիքն է։ Գիտնալ արաբերէն, գիտնալ հայերէն, գիտնալ ֆրանսերէն եւ անգլերէն, երբ որ անձերը կը խօսին, երբ որ նոյն լեզուով կը խօսիս, եւ եկած ենք նոյն շրջանէն Միջին Արեւելքի, եւ ես ժամանակին Սուրիա, Դամասկոս կամ Հալաբ, մենք հայերս յաճախ ազգականներ ունեցած ենք, այսինքն ծանօթ ըլլալով իրենց մշակոյթին, այո, կրցաք, եւ նոյն ժամանակ լեզուին, այո, քանի որ լեզուն շատ կարեւոր է, երբ որ նոյն լեզուն չես խօսիր եւ տարբեր լեզուով կը խօսիս եւ կը թարգմանես, տարբեր է։ Այո, ես անգլերէնի թարգմանեցի, բայց լեզուն արաբերէն, լաւ հայերէն, հասկցար իրենց, այո, լեզուն շատ կարեւոր էր եւ աս նոյն շրջանի մէջ մեր ապրելակերպը։ Այո։ Իսկ օտար շրջանակները որքանով հետաքրքրութիւն ցուցաբերեցին այս գիրքի կամ այս նիւթին։ Ուրեմն, ես հրաւիրուած եմ Greenwich-ի Historical Society, Yale University, Columbia University, Harvard and MIT, քանի որ migration-ի մասին դասաւանդութիւններ շատ կան հիմա։ Եւ ուղղակի դասախօսներ, որ PhD-ներ ունին, ասոր մասին թեզեր կը գրեն եւ կը նային, թէ ժողովուրդը իրենց հոգեկան վիճակը ինչպէս է։ Այո։ Ինչ ըսել է, քանի որ Ամերիկայի մէջ ուսումը, it's a given։ Լիբանանի նման չէ։ Այո։ Ուրեմն իրենց համար աշխարհքի մէջ ինչ կը պատահի կոր ներկայիս, ադոնց մասին ետ երթալ, անալիզ ընելը շատ կարեւոր է։ Բայց իրենց համար միեւնոյն ժամանակ կարեւոր է, որ իսկական պատմութիւններ անձերէ, որ մարդիկ իրենց պատմութիւնը իրենց լեզուով կը գրեն, կը խօսին։ Իսկ ես որ իրենց լեզուն կը խօսիմ, կը գրեմ, իրենց համար շատ կարեւոր էր։ Օրինակի համար անգլերէն գիրքը Նասըրի արքայվի գիրք, Բոստոնի մէջ Archival Library-ի մէջ է։ Աս համալսարաններու մէջ, որ ես ներկայացուցած եմ։ Համաշխարհային գրադարաններ են ասոնք, որ արդէն գիրքը ներկայ է։ Այո։ Եւ երբ որ սկսայ աս գործին, սկիզբը կ'ըսէի, թէ ինչու գրեմ, բայց head of my department, դպրոցի մէջ, Doctor Օքանիա, զիս պնդեց, որ անպայման պիտի գրես աս գիրքը։ Քանի որ սկիզբը կ'ըսէի, թէ ինչու, ըսաւ, անպայման գրէ, եւ աս գիրքը քեզմէ եկող սերունդները կրնան առնել եւ իրենց անալիզը, իրենց թեզերը պատրաստել եւ շարունակել։ Այս գիրքին եւ պատմութիւններու հիման վրայ։ Այո, քանի որ իրականութիւններ են աս պատմութիւնները եւ աշխարհքի բոլոր կողմէն։ Ուրեմն ադի ինձի մղեց, որ թէ գրականօրէն եւ թէ մարդկայինօրէն իմ պարտականութիւնս է, որ իբրեւ ուսուցիչ, որ Ամերիկայի մէջ խաղաղ երկիրի մէջ կ'ապրիմ, կը դասաւանդեմ աշխարհքի լաւագոյն դպրոցներուն մէջ, Brunswick School-ը աշխարհքի մէջ գիտցուած թիւ մէկ դպրոցներէն մէկն է։ Անդին իմ մօտիկ ընկերներս կամ բարեկամներս կամ ազգականներս, ըլլայ Լիբանան, ըլլայ Սուրիոյ մէջ, դժուար նոյն պայմանները չունին։ Այո։ Ուրեմն ինձի մղեց, որ աս գիրքը գրեմ ես։ Ձեր առաջին գիրքն է, որ կը գրէք։ Այո։ Անդրանիկ գիրքն է։ Այո։ Իսկ այս կերպարներու մէջ են տեղահանուած այս սուրիացիներուն պատմութիւններու մէջ են, ո՞ր մէկ պատմութիւնը աւելի կ'ուզես ատոր մասին խօսիլ այստեղ, եթէ պիտի զատես այս կերպարներէն մէկը, ո՞ր մէկը կ'ընտրէք։ Քիչ մը դժուար հարցում է, քանի որ ամէն մէկ պատմութիւն, որ զատուած է, որոշ տեսանկիւնէ ներկայացուած է։ Նոյն պատմութիւնը նոյն ձեւով գրուած չէ։ Ամէն անհատի պատմութիւնը, որ կայ, տարբեր է։ Տարբեր է։ Բայց ինձի համար ամենէն կարեւորը ան է, որ աս անձերը, որ իրենց երկիրէն կրցան անջատուիլ, ունէին միայն cell phone։ Այո, հեռաձայն։ Այո, հեռաձայն, բջիջային։ Բջիջային հեռաձայն։ Այո, հեռաձայն։ Ներողութիւն, շատեր դրամ չունէին։ Իրենց մի քանի նկար, պարզ նայլոն տոպրակի մը մէջ դրուած, քանի որ ջուրով ծովէն պիտի անցնէին։ Այո։ Բայց իրենց աշխատանքը, որ որեւէ մէկ երկիր, որ Եւրոպայի մէջ հասան, Գերմանիայի մէջ, օրինակի համար, Ամստերդամի մէջ, Ահմեդ Ժուդային պատմութիւնը, որ հիմա անգլերէնով թէ ֆիլմը կայ, թէ գիրքը գրուած է։ Mardini Sisters, Netflix-ի վրայ իրենց ֆիլմը կայ հիմա, The Swimmers, որ երկու քոյր միասին նաւի վրայ են, 15 տարեկան, մէկը 16, 15, եւ նաւը ճիշդ ծովու մէջտեղը բուէ նաւի մը մէջ են, կը կենայ, կը սկսի այդ նաւը, օքսիժեն, մէջի օդը կը սկսի պարպուելու եւ կը սկսին երկու քոյր ջուր ցատկիլ եւ ատ նաւը քաշել, քանի որ իրենք կը մարզուէին Սուրիայի մէջ, որ ողիմպիական խաղերու մասնակցին։ Եւ մինչեւ Յունաստան նաւը կը բերեն։ Ահմեդ Ժուդա ուզած է պարել, օրինակի համար, եւ ստիպուած է, որ պէտք է երթայ իր զինուորութիւնը ընէ, քանի որ Սուրիոյ մէջ պարտաւոր են։ Պարտադիր զինուորութիւն, այո։ Այո։ Ուրեմն ուզած է պարել եւ պարել քիչ մը, Սուրիոյ մէջ քիչ մը տղու մը համար նոյն ձեւով չէր նկատուած, այո։ Եւ անշուշտ Ամստերդամի, ինչպէս կ'ըսես, newspaper agent, այո, լրագրողը պատմութիւնը կը գիտնայ եւ յաջորդ օրը իր պատմութիւնը, անշուշտ երկար պատմութիւն է մէջը, իր վիզին վրայ հոս գրուած է «Dance or Dance» վիզին վրայ, քանի որ երբ որ ISIS-ը ժամանակին excommunicate կ'ընէր, կացինը աստեղէն կը զարնուէր, որ եթէ իրեն սպաննեն, dance, այո, ուզած է անշուշտ պարել, ուզած է, պարի ճամբով, այո։ Եւ յաջորդ օրը մէկ օրուայ մէջ իրեն Ամստերդամ կը ղրկեն։ Անշուշտ պատմութիւնը երկար պատմութիւն է, որ ինչպէս կ'ըլլայ։ Կամ կայքող ունի, որ ուզած է, որպէսզի Պերլինի մէջ ինքը ստեղծած է հիմա առաջին արաբերէն գրադարանը։ Իսկ հայեր ունինք, Թալար Տեքիրմենճեան, օրինակի համար, Պելճիքայի մէջ օպերա երգչուհի է, Գեւորգը ունինք, Գեւորգ Մուրադ, Ամերիկայի մէջ շատ լաւ ճանչցուած գծագրիչ է, Ամերիկայի մէջ է։ Այսինքն, ամէն պատմութիւն իր իւրայատուկ նիւանսները ունի։ Այո։ Իսկ ինչպիսի փորձառութիւն էր ձեզի համար այս գիրքը այսքան տարի ետք թարգմանել արաբերէնի, որու առաջարկն էր եւ ինչ ձեւով ընթացաւ։ Ուրեմն, միայն الطيور المهاجرة։ الطيور المهاجرة։ Միայն ըսենք, որ այս գիրքին շնորհահանդէսին համար դուք կը գտնուիք Լիբանան։ Եւ անշուշտ հրատարակչատունը Ալ-Մաշրիղ, եւ այս շաբաթ այս գիրքին շնորհահանդէսը տեղի պիտի ունենայ, չորեքշաբթի օրը, հրատարակչատան մէջ։ Ուրեմն այս գիրքը Nightingales գիրքն է, որ թարգմանեցիք արաբերէնի, الطيور المهاجرة անունով։ Ուրեմն, ինչպէս եղաւ այս գիրքին արաբերէն թարգմանութիւնը եւ որու առաջարկն էր, ինչպէս ըսի։ Ուրեմն, երբ որ ես համալսարաններու մէջ հրաւիրուեցայ, որպէսզի գիրքս մասին խօսիմ եւ ներկայացնեմ գիրքս, եւ շատ մը դասաւանդութիւններ, որ հիմա կ'ունենան իրենք migration-ի մասին, այս գիրքը կը գործածուի, թէ ինչպէս եղած է, արաբ դասախօսները ինծի մօտեցան, թէ ինչու չես գրեր այս գիրքը արաբերէնով, պէտք է արաբերէնով ալ գրուի այս գիրքը։ Ինծի համար Ամերիկայի մէջ, օքէյ, եթէ արաբերէնով պիտի գրեմ Ամերիկայի մէջ, իմ շրջանակս, իմ շրջապատս, բոլորը անգլերէն կը խօսին, տարբեր, ես Քոնեթիքեթի մէջ, Գրինիչի մէջ տարբեր է իմ, Միշիգան չեմ ապրիր։ Միշիգանի մէջ, օրինակի համար, եթէ երթաս, կարծես արաբ երկիրի մէջ կ'ապրիս կոր, ես Գրինիչ, Քոնեթիքեթի մէջ կ'ապրիմ, հոն կ'աշխատիմ։ Սկիզբը ըսի թէ ինչպէս պիտի ըլլայ, բայց դասախօսները ըսին թէ կարեւոր է որ արաբերէնով ըլլայ, որպէսզի եկող սերունդները արաբերէնով ալ կարդան, քանի որ կ'ուզեն թէ արաբերէն լեզուն գործածուի, նոր սերունդը որ գայ, լեցուն արաբ կայ, իրենց զաւակները արաբերէնով կարդան։ Եւ միեւնոյն ժամանակ իրենք, երբ որ cultural studies կ'ընեն արաբերէն համալսարաններու մէջ, գիրքը գործածուի։ Ուրեմն թարգմանողը Մուհամմադ Քադալան է, դոկտոր Քադալա, որ իմ աղջիկիս դասախօսը եղած է համալսարանի մէջ ժամանակին։ Սուրիացի է։ Ուզեցի, որպէսզի to be part of the fabric, as we say in English։ Բաժին ունենայ։ Ուզեցի, որպէսզի ինքը սուրիացի է եւ ծնողքը տեղահան եղած էին, Լիբանան էին այս կռիւներու ժամանակ։ Ուզեցի, որ ինքը թարգմանի, քանի որ միեւնոյն ժամանակ ինքն ալ ուզեց, ըսաւ, ասի իմ պարտականութիւնս է, որ իմ ազգիս հանդէպ, ասի ես թարգմանեմ եւ նուիրեմ։ Իր կողմէն նուիրուած է։ Այո, ուրեմն դուք չէք թարգմանած։ Ես չեմ թարգմանած, ոչ։ Ուղղակի իրենք ուզեցին, որ ասի թարգմանուի։ Բայց եւ այնպէս, իբր արաբերէնի ուսուցչուհի, դուք կրնայիք թարգմանել, բայց իրենց տուիք, որպէսզի իրենք ալ մաս կազմեն այս աշխատանքին։ Այո, քանի որ հետաքրքրական է, երբ որ եւ ուր որ կը հրաւիրուէի, որ խօսիմ գիրքին մասին, ընդհանրապէս կու գային կ'ըսէին, որ օքէյ, դուն սուրիացի չես, եւ դուն հայ ես, ինչպէ՞ս կը գրես թէ արաբի մասին եւ թէ սուրիացիի մասին»։ Եւ ես կ'ըսէի, թէ օքէյ, հոս կենանք մէկ վայրկեան, ես լիբանանցի եմ եւ հայ եմ։ Իմ ծնողքս Լիբանան եկած են եւ մենք հոս Լիբանանի մէջ յառաջացած ենք։ Ինծի համար ազգութիւնը կարեւոր է։ Միեւնոյն ժամանակ իբրեւ մարդ, այո, humanity, մարդկային։ Ինչ կայ, այո։ Ուրեմն, քիչ մը խորթ էր այդ խօսակցութիւնը ինծի, քանի որ ինծի համար կարեւոր է, թէ օքէյ, շատ հայեր կան, իմ վերջի վերջոյ այդ երկիրի մէջ կ'ապրին, ինչու հայ կամ արաբ, ինծի համար ազգութիւնն էր։ Ուրեմն Քատալան ուզեց, որ ինքը գրէ, եւ ինքը նուիրած է այս թարգմանութիւնը։ Իսկ Ֆաթեն Սաբրի, դոկտորը Ֆաթեն Սաբրի, որ Stanford University-էն աւարտած է, ուզեց, որ ինքը առաջին նախաբանը գրէ։ Չէ, նախաբանը չէ, editing, հայերէնով ինչպէս կ'ըսէ։ Սրբագրութիւն։ Այո, առաջին սրբագրութիւնը, ետքը անշուշտ ես սրբագրած եմ եւ ետքը հոստեղ publishing house-ը անշուշտ կրկին վրայէն անցած են։ Ուրեմն ուղղակի արաբ ժողովուրդին համար աս գիրքը գրուեցաւ։ Բոլոր աշխարհքի, բոլոր արաբ երկիրներու մէջ գիրքը պիտի բաժնուի։ Ասկէ առաջ Եգիպտոսի մէջ ես անգլերէն գիրքս ներկայացուցած եմ եւ հոն, օրինակի համար, դասախօսութենէս ետք, օրինակի համար, Դուբայէն մարդիկ կային, որ եկան հետս interview ըրին, որ իրենց newspaper-ի մէջ գրուի, Ալճերիայէն կային, որ իրենց համար զարմանք էր ասի, ինչպէս կ'ըլլայ, որ հայ մը կը գրէ։ Անոնք որ հիմա բոլոր արաբ ժողովուրդին համար է, բոլոր արաբական երկիրներու մէջ գիրքը պիտի բաժնուի։ Այո, իսկ դուք քանի մը լեզուներու մասնագէտ, գիտէք, որ թարգմանութեան ժամանակ բառացիօրէն թարգմանութիւնը այդքան ալ ճիշդ չի թուիր եւ հարազատ չ'ըլլար։ Այո։ Իւրաքանչիւր լեզու ունի իր յատկանիշները։ Շատ շիտակ է։ Այս պարագային, այս գիրքի պարագային, արդեօք արաբերէնը աւելի ծաւալուն է եւ զգացական իմաստով նիւթը գեղեցկացնելու աւելի բառամթերք ունի։ Այո, երբ որ կարդացիք դուք թարգմանութիւնը, զգացիք որեւէ աւելի հարազատութիւն։ Անշուշտ, անշուշտ։ Քանի որ նախ լեզուն, արաբերէն լեզուն, հրաշալի լեզու մըն է, գեղեցիկ, հրաշալի լեզու մըն է։ Իսկ ձեր այս արաբերէն լեզուի այսքան մօտիկ ըլլալը, հասնիլը մինչեւ ուսուցիչ դառնալու արաբերէն լեզուի, ուրկէ՞ կու գայ այսքան։ Ինչպէ՞ս եղաւ, որ դուք ընտրեցիք այս ուսուցչութիւնը եւ անշուշտ այս լեզուի ուսուցիչ դառնալը։ Ուրեմն, առաջին 10 տարին, որ Ամերիկա էի, երաժշտութիւն դասատու էի եւ միեւնոյն ժամանակ նուագած եմ classical անշուշտ։ Այո, պիտի խօսինք այդ մասին ալ։ Բայց երկու զաւակ ունէի, զաւակներս պզտիկ էին։ Երբ որ երաժշտութեան պիտի աշխատիս, երաժշտութեան մէջ, անշուշտ գիշերները քոնսերի պիտի երթաս, կէսօր վերջերը պիտի աշխատիս, մինչեւ ժամը 6 կամ 7 կամ 8, զաւակներս պզտիկ էին։ Շատ դժուար էր ինծի, որ երաժշտութեամբ career մը ունենամ կրկին։ Այո։ Ուզեցի, որպէսզի ժամանակ մը ըլլայ, որ աշխատիմ, այդ ժամանակ, որ մինչեւ ժամը 5 կարենամ տունը ըլլալ։ Եթէ երաժշտութեան մէջ պիտի ըլլաք, պիտի աշխատիս կէսօրէ վերջ, մինչեւ ժամը 7-ը, իսկ գիշերները համերգներու պիտի երթաս, ժամը 11-էն առաջ տուն չես կրնար մտնալ։ Այո։ Անշուշտ, եթէ յաջող անձ մը պիտի ըլլաս, քանի որ կարեւորը ան է, թէ միշտ պիտի աշխատիս եւ միշտ յառաջ պիտի երթաս։ Այսինքն, չես կրնար ըսել, Տեղքայլի մէջ չես կրնար մնալ, դու քեզի պիտի զարգացնես, մանաւանդ Ամերիկայի մէջ, Ամերիկայի մէջ, it's not important what you did yesterday, it's important what you do today. Ասիկա շատ կարեւոր խօսակցութիւն մըն է, որ կ'ըսենք։ Այո։ Քանի որ մարդիկ անցեալով կը խօսին, այսօր ինչ կ'ընես կոր։ Ուրեմն այսօրը վաղուայ կապուած է։ Եւ միշտ հետդ մէկը կայ, որ պիտի հասկնաս, թէ մրցումի մէջ ես դուն։ Այո։ Եւ անշուշտ Ամերիկայի մէջ չինացի, ճափոնցի, քորեացիները երաժշտութեան մէջ թիւ մէկ են։ Այո։ Այսինքն, պիտի հասկնաս, թէ դուն ասոնց հետ կը մրցիս կոր։ Եթէ չես կրնար այդ ռիթմի մէջ ըլլալ ամէն օր, չպիտի կրնաս յաջողիլ։ Ասի Նիու Եորք է։ Այո։ Եթէ Midwest ես կամ ուրիշ տեղ մըն ես, օքէյ, կեանքը շատ աւելի հանդարտ է, բայց մեր շրջանի մէջ there is the best of the best, there is the worst of the worst. So, ուրեմն յաջողութիւնը պիտի, անձ մը պիտի ըլլաս, որ քեզի որեւէ մէկը, երբ որ գործի պիտի առնէ, յատուկ տուեալներ պիտի ունենաս, որ քեզի պահեն։ Այո։ Ոչ թէ քեզի պէս շատ կայ։ Շատ կայ։ Ուրեմն դպրոցը ինծի նախ սկսաւ, ըսաւ թէ ինչու համար արաբերէնի դաս չես տար։ Եւ իրենք ինծի Ձեր մասնագիտությունը արաբերէն լեզու էր։ Ոչ, երաժշտություն ըրած է եւ math, stats, computing։ Այո։ Ուրեմն, այդ ձեւով Georgetown University ինձ ղրկեցին, ուղղակի դպրոցը ղրկեց։ Եւ ըսին, որ կ'ուզենք, որ ասի դուն աշխատիս ասոր վրայ եւ գաս դասաւանդություն ընես։ Բայց այդ 10 տարին, որ ես դասաւանդեցի, սորվեցայ իրենց ձեւով դաս տալը։ Քանի որ դասաւանդելն ալ միայն պաշար չէ, Ձեւ է։ Իրենց ձեւովը դաս պիտի տաս, այո, իրենց մշակույթի համեմատ եւ իրենց շրջանակին համեմատ։ Անանկ որ շատեր կ'երթան աստեղէն, կ'ըսեն շատ դիպլոմներ ունին, բայց չեն կրնար գործ առնել։ Շատ դժուար է, իրենց ձեւը պիտի սորվիս։ Այո, ադի իրենց մեթոդը, ինչպես որ կ'ըսեն։ Կեանքէդ ժամանակ պիտի տրամադրես, որ այդ ժամանակը ունենաս։ Ուրեմն, այս ձեւով սկսեցայ։ Իսկ ետ վերադառնալով գիրքին, ի՞նչ են ձեր ակնկալությունները գիրքին արաբերէն թարգմանութեան, արաբ ընթերցողներուն հետաքրքրութեան մասին։ Կարծէք, որ պիտի լայն տարածում գտնայ այս գիրքը։ Ես օպտիմիստ անձ մըն եմ։ Լաւատես։ Միշտ օպտիմիստ անձ եմ եւ կը կարծեմ, որ optimism brings more optimism։ Այո։ Եւ եթէ չըլլայ, ինչպէս որ կ'ըսեն անգլերէնով, I turn every stone։ Եթէ ասի չըլլար, հաջորդը։ Այո։ Կը կարծեմ, որ Ամերիկայի մէջ, ես որ Ամերիկա կ'ապրիմ, Այո։ շատեր պատրաստ են, որ գիրքը գործածեն իրենց դասարաններու մէջ, համալսարաններէ ներս։ Հոս չեմ գիտեր։ Ինձի համար նորութիւն է, բայց նորութիւնը կը սիրեմ ես, քանի որ Այո։ նոր ճամբայ, նոր աշխատանք։ Չէ, եւ եթէ կը կարծուի, որ բաւական, Այո։ Այո։ կարդացողներ, ընթերցողներ պիտի ըլլան աս գիրքը, որովհետեւ արդէն շատ իսկական կեանքէ առնուած է եւ մեզի մօտիկ, Ճիշդ այդ է։ Այո։ նիւթ մըն է, որ թէ ըլլայ հայերը, ըլլայ արաբ, ըլլայ լիբանանցի, ըլլայ սուրիացիներ, որ արդէն կը գտնուին Լիբանանի մէջ, եւ մարդկային իրաւունքները պաշտպանող այս անձերը, որոնք հետաքրքրուած են, լայն տարածում պիտի գտնայ գիրքը այդ շրջանակներու մէջ։ Լաւ, դուք երբ որ դուք կը դասաւանդէք, ինչպէս ըսինք, արաբերէն, ֆրանսերէն եւ արաբերէն լեզուի ուսուցիչներու խորհուրդի նախագահն էք։ Այո։ Նիու Եորքի մէջ։ Այս ձեր ուսուցչական ասպարէզը, աշխատանքը ինչպէ՞ս կազմաւորեց ձեզի իբրեւ գրող։ Այո։ Ուրեմն, ես Qatar Foundation International-ի կողմէն ընտրուած եմ, որ ըլլամ Ամերիկայի մէջ Tri-State Area-ի, Tri-State Area-ն, Նիու Եորքի Tri-State Area-ի ներկայացուցիչը արաբերէն լեզուի, որ տարին չորս անգամ մեծ conference-ներ կը պատրաստեմ արաբերէն դաս տալու մասին։ Աշխարհի բոլոր կողմէն դասախօսներ կը հրաւիրեմ եւ, կը ներես, եզակի կը խօսիմ կոր, քանի որ որոշումները ինձմէ կը սկսի, ունինք Board of Directors, որ վեց ուսուցիչներ ունիմ, որ իմ հետս կ'աշխատին միեւնոյն ժամանակ, բայց աշխատանքը ինձմով կը սկսի։ Այո։ Ուրեմն Columbia University-ի մէջ դասախօսները կը հրաւիրենք եւ վերջին ինչպէս կրնայ մէկը դասաւանդել արաբերէն Ամերիկայի մէջ։ Անշուշտ դասաւանդողները աշխարհի բոլոր կողմէն են, միայն Ամերիկայի մէջ չէ։ Այո։ Բայց Ամերիկայի մէջ ACTFL, Գործուն։ Այո, որ կայ, կը սորվեցնէ բոլոր աշխարհի լեզուները ինչպէս պէտք է ուսուցիչ մը սորվեցնէ։ Եթէ այդ ACTFL-ի benchmark-ները չունիս, չես կրնար լեզու սորվեցնել։ Այո։ Ուրեմն պիտի ճանչցուիս աս բոլոր գիտութիւնները ունենալով գալու։ Ու երբ որ ես chairman-ն եմ New York Arabic Teachers Council-ին, Նախագահը։ Այո, ուրեմն երբ որ աս աշխարհի բոլոր կողմէն ուսուցիչներ կ'ունենամ, ես ալ կը սորվիմ հետերնին։ Քանի որ ուսուցիչ մը, որ Եգիպտոսի American University of Beirut-ի մէջ դաս կու տայ, եւ որ Իր փորձառութիւնը Այո, եւ ասոնք համալսարաններ է, որ արաբերէն լեզուի լաւագոյն ձեւով դասաւանդութիւնները կ'ըլլայ։ Կամ Մահմուդ Ալ-Բաթալ, որ հոս հիմա ներկայիս American University of Beirut-ի մէջ է, որ միասին տեսնուեցանք Փարիզի մէջ, Institut du Monde Arabe-ի մէջ, որ ես հրաւիրուած էի խօսիմ artificial intelligence-ի մասին արաբերէն լեզուի համար, միասին տեսնուեցանք։ Այսինքն, յաճախ կապերս որ կայ, միշտ աշխարհքի մէջ ինչ կ'ըլլայ, վերջին նորութիւնը ինչ է, միշտ կապերու մէջ է։ Շատ կարեւոր է, որ յաճախ դէպի առջեւ ինչ պիտի ընենք, ինչպէս պիտի յառաջանանք, այդ աշխատանքի մէջ ըլլալ եւ networking։ Այո։ Իսկ արաբերէն լեզու ուսանողները արաբներ են կամ ոչ Ուրեմն, արաբներ։ Իմ դպրոցիս պարագային ամերիկացի են բոլորը։ Ահա։ Եւ պատճառը, որ կ'ուսանին, քանի որ կ'ուզեն Խալիժի մէջ ըլլան յաջորդ architect-ը, engineer-ը, sustainable scientists, environmental scientists, Հեռանկար ունին, այսինքն կը պատրաստեն իրենք զիրենք, որպեսզի կարենան գործ ընել։ Քանի որ ժամանակին արաբերէն լեզուն պոլիտիկի համար կը գործածուէր, բայց հիմա արաբերէնը, քանի որ Սաուդիա, լայնը որ կը շնուի գոր, Քաթար, Դուբայ, Emirates, այդ երկիրները որ կայ, Բահրեյն, Քուէյթ, բոլոր այդ region-ը Բիզնեսի։ Այո, ուրեմն ամերիկացին, որ արդէն իր հայրը connect է, քանի որ կրնայ որ JP Morgan-ի մէջ կ'աշխատի եւ diversified portfolios, հիմա տարբեր ձեւով they invest in their money, okay? Իրենց արդէն կոմպանիները այդ երկիրներուն մէջ է։ Իրենց զաւակները կ'ուզեն, որ արաբերէն գիտնան եւ մշակոյթը գիտնան արաբերէնի, որպեսզի երբ որ զաւակը իր Harvard երթայ կամ Yale երթայ, երբ որ աւարտէ, արդէն շարունակէ այդ լեզուն, որպեսզի իր գործի մէջ գործածէ։ Այսինքն, վերջի վերջոյ լեզուն կը գործածեն for daily life, որ իրենց գործին, առօրեայ գործին, այո, այո, այո։ Իսկ արաբները որ կան, ասի հետաքրքրական է, քանի որ, ուրեմն, եթէ Նիու Եորքի մէջ գանք, Քուէյթ, Եմէն, աս երկիրներէն արաբներ շատ կայ, պզտիկներ կան, եւ ծնողները արաբ են արդէն։ Այո։ Ես այդ պարագան չունիմ, բայց այդ պզտիկները միեւնոյն ժամանակ կան դպրոցներ Նիու Եորքի մէջ, որ Islamic schools, they are religious schools, այո, okay? Այո, իսլամական հոգեւոր դպրոցները։ Այո, ուրեմն այդ դպրոցները, կամ Նիու Ջերսիի մէջ ալ կայ, օրինակի համար, այդ դպրոցները կը յաճախեն, իսկ այդ դպրոցներու մէջ իրենց կրօնքը կը սորվին եւ մշակոյթը through religion։ Քանի որ վերջի վերջոյ իրենց religion, it's a way of living։ Կրօնքի ընդմէջէն կը սորվին իրենց լեզուն։ Այո, քանի որ իրենց քով it's a way of living, իրենց religion-ը։ Իսկ եթէ երթանք Միշիգան, որ ամէն պաղեստինցիները կան, սուրիացիներ կան, ահա, աշխարհի բոլոր արաբական երկիրներն ներկայ են հոն, շատեր կան արաբերէն կ'առնեն, քանի որ ծնողնին կ'ուզէ, որ այդ լեզուն սորվի, մինչեւ համալսարան սկսին, կ'ըսեն, «Չի պիտի ուսանինք մենք, մենք արդէն կը խօսինք գոր արաբերէն», քանի որ they speak Darja, they speak colloquial։ Այո։ Բայց մենք կը սորվեցնենք Նահավի, Modern Standard Arabic, որ եթէ պիտի գրես կամ պիտի հասկնաս որեւէ մէկ կառավարական թուղթ, պէտք է Modern Standard Arabic գիտնաս։ Այո։ Եւ ադիկ պզտիկները կ'ըսեն, «Մենք կը խօսինք, որ մեր ծնողքին հետը չենք ուզեր»։ Իսկ անդին կայ որոշ քանակ մը, որ կ'ուզեն սորվին, քանի որ նոյն ձեւով հետաքրքրուած են իրենց ապագայի գործերու մասին։ Հետաքրքրական է, ինչպէս ժողովուրդը բաժնուած է, այո։ Այո, ինչ ձեւով, ինչու կ'ուզեն սորվիլ, իր այս բաժանմունքները բաւական հետաքրքրական են։ Իսկ ինչպէս հիմա կ'ըսէիք դուք, որ դուք երաժիշտ էք, եւ մենք մեր յայտագրին սկիզբը ծանօթացուցինք ձեզի, որ դուք բազմատաղանդ էք եւ գրող ըլլալէ առաջ արդէն վկայեալ երաժիշտ էք, որպէս իբրեւ դաշնակահարուհի հանդէս կու գաք։ Կը կարծէք, որ գրականութիւնը եւ երաժշտութիւնը ունին այն առանձնահատկութիւնը, որոնք կրնան մարդկային իրաւունքներու եւ արդարութեան մասին ձայն բարձրացնել այնպիսի ձեւով մը, որ ուրիշ միջոցներ չունին այդ մէկը։ Անշուշտ, երաժշտութիւնը արդէն լեզու մըն է, եւ լեզու մըն է, որ international, ազգութիւն չի կայ, որեւէ մէկ, եթէ մանուկ մը, 3 ամսուայ մանուկ մը, եթէ երաժշտութիւն լսէ, կը քնանայ, օրինակի համար, չի հասկնար, չէ՞, բայց vibration-ը այդ երաժշտութեան իր մտային աշխարհքի մէջ արդէն մանուկը կը զգայ, մանուկը կը զգայ։ Իսկ մենք բոլոր աշխարհքի մէջ, եթէ գեղեցիկ երաժշտութիւն մը լսես որեւէ մէկ տեղէն, այլեւս ադի մտիկ կ'ընես, չէ՞։ Այո։ Դա, it's a cosmopolitan language, որ որեւէ մէկ գոյնի կամ ազգի հետ կապ չունի, մենք բոլորնիս կը զգանք եւ Այո։ Այդ մէկն ալ լեզու է։ Այդ լեզուի մէջն ալ դուք մասնագէտ էք։ Իսկ իբրեւ դաշնակահար, երաժշտութիւնը որքա՞ն ազդեց ձեզի գրելու այս գիրքը, կամ ընդհանրապէս ձեր գրական կեանքի մէջ երաժշտութիւնը որքա՞ն ազդած է։ Հետաքրքրական է այս հարցումը։ Կամ կը կարծէք, որ երաժշտութեան, այսինքն պատմութիւն գրելն ալ երաժշտութեան նման ռիթմ ունի։ Այո։ Մանկութեանս ժամանակ Լիբանանի մէջ ես կը յիշեմ շատ լաւ, որ իմ բոլոր դասընկերուհիներս կամ դասընկերներս իմ ժամանակս, ես չեմ գիտեր, որ մէկու մը տունը երթայի եւ մէկը տունը դաշնակ չունի կամ մէկը երաժշտութիւն չի սորվիր։ Մեր ժամանակը մենք բոլորնիս երաժշտութիւն շատ նորմալ բան մըն էր, որ պիտի սորվինք։ Այո, եւ բոլորնիս կը նուագէինք, կ'երգէինք, մեզի համար մշակոյթը իբրեւ հայ միշտ եղած է մեր կեանքի հետ, մաս կազմած է մեր ուրախ օրերուն, մեր տխուր օրերուն, որեւէ մէկ ատեն։ Ուրեմն ես կը կարծեմ, որ երաժշտութիւնը որեւէ մէկ ատեն, եւ ես կ'ըսեմ նոր սերունդին, որ հիմա բոլորնին զբաղած են iPhone-երու վրայ, իրենց, you know, game-երով, ես կ'ըսեմ, թէ եթէ իրենց կեանքի մէջ պիտի ունենան դժուարութիւններ եւ չեն կրնար երաժշտութիւն մտիկ ընել, եթէ չեն կրնար poetry, to read a poetry, բանաստեղծութիւն նոյնիսկ կարդալ, իրենք պիտի ունենան ժամեր, որ շատ depressed պիտի ըլլան։ Քան որ մեր կեանքը, որ հիմա ներկայիս կ'ապրինք, այս աշխատանքը, որ կայ, անդադար կ'աշխատինք, եւ որ համար բջիջային հեռաձայնը որեւէ մէկ ատեն կրնայ գիշերը զարնել եւ պէտք է պատասխանես, okay։ Աս բոլոր ռութինէն դուրս ելլելու համար եւ ուրիշ աշխարհքի մէջ ըլլալը, տեղափոխուելու համար, այո, ուրիշ երաժշտութիւնը, անշուշտ, մանաւանդ դասական երաժշտութիւնը պէտք է որ մէկը սորվի, որ գնահատէ։ Պէտք է ամէն մարդ սորվի ատի, քանի որ իրենց կեանքի մէջ իրենց համար ատի շատ կարեւոր է, որ այդ դժուար վայրկեաններուն, օրերուն, իրենց համար ատիկա ճամբայ մըն է, որ իրենց դժուարութիւններուն մէջէն կ'անցնէ։ Այնպէս որ ինձի համար կարծեմ, որ պէտք է ամէն մարդ երաժշտութիւն սորվի։ Կարեւոր է։ Իսկ եթէ ուզէիք այս Nightingales, այս գիրքին երաժշտութիւն մը նմանցնել, այսինքն երաժշտութիւն մը ունենայ այս գիրքը, ինչպիսի՞ երաժշտութիւն կ'ընտրէիք, արդեօք դասական կամ աւանդական մեղեդի, կամ ի՞նչ կ'ընտրէիք այս գիրքին նիւթին համաձայն։ Անշուշտ դասական, եւ եթէ պիտի ըսեմ կտոր մը, Կռունկը կ'ըսեմ անշուշտ։ Կարծեմ, որ յատուկ է, բոլոր աշխարհքի մէջ շատ դասական երաժշտութիւններ կայ, բայց կարծեմ, որ ուր որ նուագուի Կռունկ, անցեալները Carnegie Hall-ի մէջ Եվգենի Քիսինը նուագեց իր arrangement-ով, այսինքն չեմ կարծեր, որ ինչպէս որ մենք Կոմիտասը ունինք, երաժշտութիւնը մէկ հատ է, Կռունկ մըն ալ մէկ հատ է աշխարհքի մէջ։ Այո։ Իսկ եթէ դուք պիտի նուագէք կտոր մը, որպէսզի այս գիրքը ընթերցողներուն ներշնչէք, ի՞նչ կ'ընտրէք։ Օրինակ համար Սաթիի Gymnopédie-ները կը սիրեմ նուագել, կը սիրեմ, միեւնոյն ժամանակ Կռունկը շատ գեղեցիկ է, ետքը կը սիրեմ minimalistic։ Օրինակի համար Մարի Աւետիսը, որ առաջին հայ աղջիկն է, որ Deutsche Grammophon-ի հետ կոնտրակտ ստորագրեց եւ իր կտորները minimalistic, 12 էտիւտները, որ գրած է, հոյակապ, կը նուագեմ անոնցմէ մէկն ալ։ Կը սիրեմ նոր շունչ, նոր, այո։ Այո։ Ի՞նչ են ձեր ապագայի ծրագիրները։ Ունի՞ք արդեօք այլ նիւթ մը, որ կը հետաքրքրէ ձեզ եւ կ'ուզէք գրի առնել եւ գիրքի վերածել։ Այո, ուրեմն կ'աշխատիմ կոր հիմա, անշուշտ Լիբանանի մասին պիտի ըլլայ եւ երաժշտութեան մասին, Լիբանանի մէջ ինչպէս երաժշտութիւնը սկսած է, եւ Լիբանանի timeline, historical timeline, ինչպէս եղած է, այո, երաժշտական, երաժշտութեան դասական երաժշտութեան, այո։ Հայերը որքա՞ն տեղ ունին այդ գիրքին մէջ։ Վստահ եմ շատ։ Պատմութեան մէջ ունին, բայց անշուշտ ռուսերը ունեցած են, քանի որ առաջին իրենք եկած են, Քուգլը եկած է եւ American University of Beirut-ի մէջ ինքը սկսած է։ Ճերմակ ռուսերն էին, անշուշտ ետքը ֆրանսացիները եկած են, եւ անշուշտ իմ ժամանակս, երբ որ ես կոնսերվատուար կ'երթայի, միայն հայերէն կը լսէինք։ Բոլորը հայ էին ուսանողները։ Անշուշտ պատմութիւնը ինչպէս եղած է, եւ միեւնոյն ժամանակ ուսուցիչիս մասին պիտի գրեմ, Մատլեն Տաուար, որ Փեհլիվանեան, Մատլեն Փեհլիվանեան եղած է, իր պատմութիւնը իբրեւ հայ կին, հայ երաժիշտ, առաջին սերունդ ջարդէն ելած եւ ինչպէս կարողացած է դասական երաժշտութեան մէջ Լիդզի competition-ի մասնակցիլ, այսինքն այդ ժամանակ լսուած չէր։ Անշուշտ, եթէ համաշխարհայինօրէն պիտի նայինք, եթէ Նիու Եորքի մասին պիտի նայինք, իրենց timeline-է դուրս հանենք աս պատմութիւնը, անշուշտ, կրնայ որպէսզի պարզ պատմութիւն մը կ'ըլլայ, բայց երբ որ Լիբանանի timeline-ի մէջ դրուի եւ մանաւանդ also Google-ի մասին, որ ինչպէս Google-ը եկած է հոս եւ սկսած է, ուրեմն ատոր վրայ կ'աշխատէի կոր, իր թոռնիկներէն մէկու մը հետ Նիու Եորքի մէջ տեսնուեցայ արդէն եւ հիմա հոս Մադամ Ռուբինա Արթինեանին հետ պիտի տեսնուիմ։ Մի քանի հոգիներ ունիմ, որ իրենց հետ ալ տեսնուիմ եւ խօսիմ։ Մենք շատ շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք ձեր ներկայութեան եւ այս հարուստ նիւթի մասին, որ խօսեցանք, ձեր փորձառութիւնները դուք բաժնեկցեցաք մեզի հետ եւ մեր ունկնդիրներուն հետ, որուն մասին շնորհակալ ենք։ Դարձեալ պիտի ուզենք յիշեցնել, որ այս գիրքին արաբերէն լեզուով թարգմանութեան շնորհահանդէսը տեղի պիտի ունենայ չորեքշաբթի, ժամը 7-ին, Ալմասրի հրատարակչատան մէջ, Անթիլիաս։ Սենթ Էլի եկեղեցիի մէջ։ Սենթ Էլի, այո, Սենթ Էլի եկեղեցիի մէջ։ Ուրեմն, տեղեակ էք, թէ ինչ պիտի պատահի, ինչպէս պիտի ընթանայ յայտագիրը այդ օրը։ Առաջին, Լիբանանի մէջ առաջին անգամ ըլլալով է, ասի իմ փորձառութիւնս, անշուշտ պիտի ստորագրեմ, եթէ անոնք որ կ'ուզեն հանդիպիլ եւ գիրքը ունենալ, եւ կ'ուզեմ շատեր տեսնել, եթէ իմ ազգականներ կամ բարեկամներ, այո, դուք հոն պիտի ըլլաք, քանի ես պիտի մեկնիմ արդէն ուրբաթ առտու, շատ կարճ ժամանակուայ եկած եմ, շատ կ'ուզեմ տեսնել իրենց, այսինքն, շատ ուրախ կ'ըլլամ եւ շատ շնորհակալ եմ, որ ինծի այսօր ընդունեցիք կարճ ժամանակուայ մէջ, շնորհակալ եմ։ Բարի եկած էք, մենք ուրախ ենք, որ դուք այսօր մեզի հետ էիք, եւ ձեզի յաջողութիւն պիտի մաղթենք։ Յուսամ ձեր յաջորդ գիրքը շնորհահանդէսը դարձեալ հոս Լիբանանի մէջ կ'ունենաք, որովհետեւ Լիբանանի մասին է, կ'ենթադրեմ, որ այստեղ պէտք է ըլլայ շնորհահանդէսը, եւ ձեզի յաջողութիւն ձեր ապագայ գործունէութեան։ Եթէ ունիք որեւէ մէկ բան աւելցնելիք, հրամեցէք, մեր յայտագիրը չի փակած։ Շնորհակալ եմ, շատ շնորհակալ եմ։ Յարգելի ունկնդիրներ, յիշեցնենք, որ մեր հիւրն էր մանկավարժ, գրող, երաժիշտ Յասմիկ Միմի Մելքոնեանը, որ ժամանած էր Նիու Եորքէն։ Այսպիսով կ'աւարտի մեր այսօրուան շողարձակ յայտագիրը։ Շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք ձեզ ձեր ունկնդրութեան համար, շնորհակալութիւն ձայնահաղորդավար Անտոնիին, ձեզի հետ էր Շողիկ Թորոսեանը։